Ленинграды 77 азы размӕ цы фыдӕвзарӕнтӕ уыдис, уыдон ныр дӕр ма нымад сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугӕрхӕм цаутӕй иуыл. Абон дӕр ма не хсӕн ис, йӕ сабибонтӕ хӕстон цӕхӕр ӕмӕ ӕрхъулайы амӕттаг кӕмӕн баисты, уыдон. Сӕ иу, нӕ программӕйы дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Галина Семенюк, райгуырд 1942 азы. Йӕ цардуалдзӕгыл бацин кӕнын ын нӕ бантыст, йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ фашистон ӕрдонгты къухмӕ кӕй бахауд, уый тыххӕй. Абон ӕм уазӕгуаты фӕзындысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, цӕстытӕ доны кӕмӕй разилынц, ахӕм хабӕрттӕ сын ракодта. Галина Семенюк райгуырд 1942 азы Ленинграды. Йӕ фыд Улян тӕхӕг, Испанийы хӕсты архайӕг, фӕмард госпиталы йӕ чызджы райгуырды хӕдразмӕ. Сывӕллоны мад Заретӕ уӕд куыста ӕфсӕнвӕндаджы хӕдзарады. Йӕ цоты схъомыл кодта иунӕгӕй. Ныппырстытӕ куы райдыдтой, уӕд мад йӕ дыууӕ чызгимӕ, иннӕ цӕрджытимӕ ӕмбӕхст уӕрмы. Холодно было, но и мама начала. Бахӕрынмӕ нын ницы уыд, тынг уазал уыд. Нӕхи батавыны тыххӕй-иу нӕ мад сыгъта хӕдзары дзауматӕ, стъӕлттӕ, бандӕттӕ. Нӕ сыхаг ус уый куы базыдта, уӕд мӕ мадмӕ фӕзагъд кодта, уый цы кусыс, зӕгъгӕ. Раздӕр-иу хъӕдӕй конд дзауматӕ зӕгӕлтӕй нӕ хуыдтой, фӕлӕ сӕ кӕрӕдзиуыл ӕндадзӕнӕй ныхӕстой. Сыхаг ус нӕ мады сахуыр кодта уыцы ӕндадзӕн ныххафын ӕмӕ ӕмбырд кӕнын. Афтӕмӕй-иу нӕ ныййарӕг хъӕд судзгӕ кодта, клейы та-иу хъӕрмхуыпп фыхта, афтӕмӕй бонӕттӕ дӕр кодтам. 1942 азы хъызт зымӕджы Галинӕйы ӕд хо, ӕд мад арвыстой Кировы областмӕ. Уым фесты цалдӕр мӕйы. Чызджы мад сфӕнд кодта фӕстӕмӕ ӕрхъулайы ист Ленинградмӕ раздӕхын. Уым баззадысты сылгоймаджы цыппар ӕфсымӕры ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ. Кӕд мӕлгӕ, уӕддӕр иумӕ, кӕд цӕргӕ, уӕд кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнгӕйӕ, дзырдта Галинӕйы мад. Фашисты къӕлӕтты фесты 800 боны. Цените. Мӕнӕн ме стырдӕр катай у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр цы сабыр рӕстӕджы цӕрынц, уымӕн аргъ кӕной. Алцыдӕр уын ис. Ацы ныхӕстӕм чи байхъуса, уыцы фӕсивӕд нӕм ис. Зӕгъӕм, ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕнынц иртасӕн-агурӕн куыстытӕ. Мадзӕлтты сӕйрагдӕр хӕс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ цауты тыххӕй истори бахъахъхъӕнын, уыимӕ ма семӕ базонгӕ кӕнын рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Ӕнӕмӕнг, сӕ радзырдты бынат разындзӕн Галина Семенюкы хуызӕн мингай бинонты тыххӕй хабӕртты дӕр. Хъуамӕ ахӕм фыдбылыз дуне макуал фена. Уазиты Зӕлинӕ, Токаты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ.